Hey guys, so for today's video, magluluto na la kita hit amon sura. So, an amon sura yana is isda, piprituhon, tapos pakbet. Hinugasan na ito, tapos gin-asinan na liwat an isda. So, yana, magtitiros kita hit aton mga panakot. So, let's go. Para hit aton pakbet. So, kay usa la an aton karaha, pakbet la anay an aton unahon pagluto, kay syempre, amo man hit madali maluto. Kon unahon ta kasi pagluto an isda, syempre, mapaso paghugas hin karaha, sanglit pakbet la anay an aton unahon. Ngan kay syempre, tapos na kita magtiros han lamas, ngan yana, pagigisahon ta na an aton mga sahog. Eme, may sahog ada, chares, basta gingisa ko la dida an lason na sibuyas, kay waray kami kamatis. Ngan syempre, katapos ko igbutang dida an pakbet, ako na iton butang dida hin pamparasa, kay para magrasa na. Basta, katapos ko igbutang ngatanan dida nak pamparasa, ginhinalo-halo ko na ito hiya, ngan hulaton ta la hiya maluto. Ngan katapos dida, aton naman papanipigon adi na mga kalat kay para waray kalat an aton lababo. Ngan pagpira ka minuto, luto na an aton pakbet. Ngan kay syempre, luto naman an aton pakbet, isusunod ta naman an aton isda pagprito. Habang nagpiprito kita ngada, iwasan ta la anay an aton stress kay baga maguol na. Ngan kay syempre, diri pa man luto an aton isda, kakaunan ta la anay hadi nga inaldaban na hin kinilaw nga akon ginluto kanina. Baga pamati ko, ini nga kinilaw, baga ginamos na kay baga nakunot gud man, ura-ura. Pero okay la ito, kinilaw man gihap, at least marasa. Ngan katapos ko't kumaon dida, akon anay pagkitaon an aton prinito kay bangin matubod pa. Ngan kay syempre, luto naman an kaluyo, ato naman yana pagbabalikaron kay para diri matubod. O, di ba, malumani it ak boses yana, kay nadiri kasi ako ma-stress ura-ura. Ngan katapos ko pagbaliktaron ngan pagbutangan liwat hin sinun-ad, yana naman magtutuon naman kita kay baga ano't oras na. O, di ba, waray sayang nga oras, habang nagluluto kita hin sura, magtutuon naman kita liwat hit aton luto. So, bali aton diri pa naka-subscribe ha akon YouTube channel, pag-subscribe na kamo kay para updated kamo ta kalurongan ngadto. Miss Cassie Arellano po an akon ngaran ha akon YouTube channel, sanglit pa-subscribe na la po, salamat. So, ini na akon pagprito, ikatulo ngay-an ako dida magprito kay sobra karadamo kasi. Ngan tubtob na la dinhi nga video, damo nga salamat. Bye-bye!